បាទសូមគោរពជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមខ្ញុំបាទបៃផុនសូមការអនុញ្ញាតគោរពអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីព្រមទាំងអង្គវេទិកាទាំងមូលជាទីគោរពសូមស្លាយបន្តថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងធ្វើការចែករំលែកបទពិសោធន៍នៃការអនុវត្តនៃការបង្រៀនរបស់ខ្ញុំតាក់ទងជាមួយប្រធានបទការបង្កើនលទ្ធផលសិក្សារបស់សិស្សក្នុងស្ថានភាពកូវីដសកម្មភាពបង្រៀនរបស់ខ្ញុំបាទមានផែនទីនិងរ៉ូតម៉េបដូចខាងក្រោមសូមស្លាយនេះគឺជាសកម្មភាពបង្រៀនរបស់ខ្ញុំបាទផ្ទាល់ក្នុងបរិបទនេះក្នុងបរិបទកូវីដខ្ញុំបាទបានបង្កើតនៅរ៉ូតម៉េបមួយដែលអាចធ្វើការបង្រៀនយ៉ាងមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ក្នុងទីនេះគ្រូបង្រៀនម្នាក់យើងត្រូវតែមានកម្មវិធីសិក្សាក្នុងនាមជាគ្រូម្នាក់ត្រូវតែមានភពឯកសារច្បាស់លាស់ក្នុងនោះយើងអាចកレកទៅមើលមានសិលកិច្ចការកំណត់មួយជាភាសាសាគោលនិងគម្រោងបង្រៀនមួយយ៉ាងល្អក្នុងនោះទៀតយើងក៏ត្រៀមវិញ្ញាសាមួយសម្រាប់សិស្សានុសិស្សយើងដើម្បីធ្វើកិច្ចការទាំងអស់នេះក្នុងនោះដែរមធ្យោបាយពិតជាមានតម្លៃនៅពេលនេះមធ្យោបាយក្នុងការបង្រៀននៅក្នុងបរិបទគូវីដពិតជាមានតម្លៃក្នុងនោះយើងផ្នែកទី3គឺតាមរយៈសកម្មភាពប្រពៃណីកូនកាត់និងសម័យតាមបែបប្រពៃណីយើងបានធ្វើកិច្ចការមួយដ៏អស្ចារ្យគឺការយកសិលឹកកិច្ចការទាំងអស់យកចែកឲ្យសិស្សនៅតាមកម្រិតសាលាឬក៏លោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់អាចយកសិលឹកកិច្ចការនេះទៅដល់ផ្ទះពួកកូនសិស្សនឹងយកមកដល់យកនៅដល់ផ្ទះគាត់តែម្ដងក្នុងបរិបទ COVID នេះវិធីកូនកាត់ក៏ចាប់ផ្ដើមកាត់ឡើងលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់អាចបញ្ជូនកិច្ចការរបស់ពួកគាត់តាមរយៈ Telegram ឬក៏ Messenger តាមរយៈកិច្ចការនេះពួកគាត់ក៏អាចចែកសិលឹកកិច្ចការផងដែរដោយនៅសាលាឬក៏នៅតាមក្នុងផ្ទះរបស់ពួកគាត់តាមរបៀបសម័យក៏កើតឡើងយ៉ាងសន្ធឹកសន្ធាប់ជាពិសេសនៅសាលាវិទ្យាល័យហ៊ុនសែនទៅពើពូនរបៀបសម័យយើងអាចបញ្ជូនឯកសារទាំងអស់និងកិច្ចការទាំងអស់របស់សិស្សានុសិស្សតាមប្រព័ន្ធ Telegram និង Messenger លោកគ្រូអ្នកគ្រូបន្ថែមលើសកម្មភាព Google Meet ឬក៏បន្ថែមសកម្មភាពទៅលើ Telegram WeChat ក៏ធ្វើផងដែរក៏តាក់ទងជាមួយនឹងការបញ្ជូនឯកសារទៅលើ Google Form ឬក៏ Google Classroom ដើម្បីទទួលវិញ្ញាសាតែហ្នឹងពីពួកអូឌីយ៉ូផងហ្អាឡូហ្អាឡូបាទកិច្ចការទាំងអស់នេះក៏យើងមិនខ្វះផងដែរតាក់ទងជាមួយបច្ចុប្បន្នភាពរបស់សិស្សដែលយើងត្រូវតែតាមដាននិងធ្វើការយ៉ាងចិត្តទុកដាក់ទី4គឺកិច្ចការដែលសិស្សត្រូវអាននិងរៀនគឺជាកិច្ចការ4យ៉ាងដែលយើងត្រូវធ្វើខ្ញុំនឹងរៀបរាប់នៅស្លាយបន្ទាប់ចំណុចទី5ដែលយើងមិនខ្វះបាននោះគឺការធ្វើតេស្តសប្តាហ៍ដល់សិស្សានុសិស្សទាំងអស់ដើម្បីវាស់តម្លៃការសិក្សារបស់សិស្សនិងវាតម្លៃទៅលើការបង្រៀនរបស់គ្រូផងដែរកិច្ចការទាំងអស់នេះគឺជាកិច្ចការមួយដែលយើងអាចបង្កើតបានទៅជាគម្រោងបង្រៀនមួយយ៉ាងច្បាស់លាស់គម្រោងបង្រៀនមួយមេរៀនមានច្រើនគម្រោងបង្រៀនមួយមេរៀនមានច្រើនម៉ោងសិក្សាពិតជាមានតម្លៃក្នុងនោះមានកិច្ចការ4យ៉ាងកិច្ចការទាំងអស់នោះបានលំហពីថ្នាក់ដឹកនាំដែលថ្នាក់ក្រសួងឬក៏មន្ទីរឬក៏គម្រោងសេបបានផ្ដល់ឲ្យលោកគ្រូតាមសាលាដើម្បីធ្វើការអនុវត្តលោកនាយកជីវណ្ណាក៏បានយកកិច្ចការនេះដើម្បីផ្សព្វផ្សាយដល់លោកគ្រូហើយជាក្នុងនោះលោកនាយកក៏បន្តកិច្ចការទៅឲ្យខាងបច្ចេកទេសដើម្បីផ្សព្វផ្សាយបន្តយ៉ាងផុសផុសនៅក្នុងវិទ្យាល័យខ្ញុំបាទបៃផុនក៏ក្រេបជញ្ជក់នៃកិច្ចការទាំងអស់នោះយកមកបង្រៀនសិស្សបានយ៉ាងល្អគម្រោងបង្រៀនមួយមេរៀនក៏ចាប់ផ្ដើមបង្កើតឡើងកិច្ចការទាំងអស់នោះគឺផ្ដើមចេញពីកម្មពីសៀវភៅសិក្សាកម្មវិធីសិក្សាលំអិតរបស់ក្រសួងអប់រំនៅឆ្នាំ2006ក្រុមសារនៅក្នុងអត្ថបទពិតជាមានតម្លៃដែលយើងដកស្រង់ចេញពីសៀវភៅគោលដែលមានសក្តានុពលបំផុតដំណើរការនៃការបង្រៀនទាំងអស់នេះយើងអាចធ្វើបានទៅលើកិច្ចការ4យ៉ាងគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការអានការសរសេរសំណួរតមាត់ជាមួយនឹងការដោះស្រាយសំណួរលំហាត់និងសំណួរតេរីកិច្ចការ4យ៉ាងទាំង4យ៉ាងនេះយើងអាចធ្វើ3យ៉ាងនៅក្នុងប្រព័ន្ធ Google Form ហើយនឹងប្រព័ន្ធមួយយើងអាចធ្វើបានទៅលើប្រព័ន្ធ Google Meet ឬក៏ WeChat នៅទីនេះយើងអាចកレកមកមើលកិច្ចការទាំងអស់នេះដែលយើងធ្វើបានកំពុងតែហោះហើរនៅលើផ្ទៃមេឃឬក៏ទៅក្នុងប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតដែលពួកគេអាចធ្វើសកម្មភាពទាំងអស់នេះយ៉ាងសម្បូរបែបហើយផ្លាស់ប្ដូរគ្នាទៅវិញទៅមកជារៀងរាល់ថ្ងៃលោកគ្រូអ្នកគ្រូក៏បានបង្កើតនៅកិច្ចការមួយដែលពួកគាត់ក្នុងការលើកទឹកចិត្តតាមរយៈពិន្ទុដែលលេចចេញពីការសេតាមអានក៏លេចចេញពីការបង្កើតនៅ Google Form ដើម្បីឆ្លុះបញ្ចាំងទៅដល់ពួកគាត់ឲ្យពួកគាត់ខំប្រឹងសិក្សាឡើងវិញសូមបន្តទាំងអស់នេះក៏យើងអាចទទួលបានលទ្ធផលពីកិច្ចពីរបស់ពួកគាត់វិញពិសេសសានុសិស្សវិញពួកគាត់មានសកម្មភាពរៀនកាន់ជាមុនវីដេអូទាំង lain
nâng sẽ cam phép tiền lãi ban rùa rùa vương nơi khăn Chrome chat rưu còn nơi khăn ông popon Google Meet rưu còn nơi khăn ông popon Google Form tiền sông ca chui sơ ở điện cứ chơi cách ca mua để cứu tới tại phở cha tôi một ca án nâng cao sơ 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 miên sẽ đầy rì rì nâng sơ thà chừng môn nơi phê đại miên sẽ cam phép điện lãng vinh khăn ông sản phép bài này nông nô phong đại ảnh nạp chiếc ba rồi bỏ sơ có quạt bàn sơ lộp anh chăng ở dương vinh giang đồng phớp thà giang đồng phớp thà quạt nước thà ca bật sở lan nâng sơ mây COVID bất chìa ai lên miên ở ca đo ca sơ sơ bỏ công quạt hời bên nô cơ xuống ọp rôm rứa co tam kẹo dẹ cùng rôn bàn pháp đô tàng sông đầy ca bồng riêng tam phập con online tàng sông sơ la riêng online bàn bóng ca lao giang ất chục chô nâng cắt chập chập làm cao lao chiên lùm đạp sạc cam phép hiếp riêng nâng riêng nó bó sơ ở cùng đáy chập đám sơ bài chất nâng riêng mục mọt làng vệnh bố quát mình cái đây sẵn thâm làng vệnh ca tùm nốc chất đo sơ la nâng rô bó cửa xa rô bó bố quát chập đám mình cái đây sẵn thâm nâng tốc chất bóng phát tài lơ cử nâng xa cùng nâng nốt đáy chia lấy ở xâm phơi phún có bàn phơ cách ca mua giang lõ xâm rạp ca sắp xay là phó tàng ơ tới đó mẹ đá bây đá sơ rư có xe va mua thán đám bây bằng hai nhóm phí ca phơ ca nghiên nâng nông bọc bọn online rô bọc ta mẹ dạ cùng rồng tàng ơ nê cư chìa bê xe ca cam rô bọc rù bằng riêng nâng chia lấy hôn xay xâm phơi phún mần tha giúp mần tha thang ngay tay tay nông phía chạy rùm lệch bọt phí sao ta mẹ dạ ca phật chốm ta mẹ dạ ca phơ ca nghĩa ta mẹ dạ ca bằng can xâm mạc thiếp nê ca riêng bọc bọn ICT ca sạc cam phép tặng buồn phu ở miền phía nghe xua bằng riêng chừng bốn bàn tay sạc cam phép sơ phu ở cả lao giang xung bộ bài nâng khoa hấp chia riêng đọt ngày nước rô nạc rô tay tay support tay lơ bố quát mình thay dục thật ngày bố quát tay tay xua group bê lia group kì gà lại đòi xa cách ca tăng online dưỡng phương này lơ bọc bọn online thân ạ riêng online chúng chia lại online xa la online chạp đam cả lao đẹp đá group cho là họ tăng online nơi tì nà có ai miên sala online nơi lơ đam chớ rứ còn nơi tam hang cà phê có miên sala online tới tam phụ quạt đài là tập hợp tầng online để nhóm ai xâm lạch bàn có ô quân phong đài đó khang sạc cọp chia lại lâu dạ phê bây năm rồi bỏ nhóm cất mất kì miên đồng lại nâng ai mân ai cắt lại bàn sạc cam thiếp bây năm rồi bỏ nhóm bàn chạp bây năm phí bọn đọc phẩm vấy phí bọn đồng bốn chia năm tìm mùi rồi bỏ nhóm để sạc xa nơi sạc cọp chia lại phụ mình một phánh rồi ai chân nam phí bọn đọc phẩm môn nâng phí bọn mập phây chia ẩm lông nâng ca sạc xa rồi ai chân nam phí bọn mập phây nâng phí bọn mập phây môi cứ chia chân nam đai bằng chọc nâng ca sạc xa rồi bọc nhóm chàng sông nhưng ai mò mơ nị tê rồi bọc sạc xa nâng sơ nâng nông cầm rắc ca riêng nâng bóng riêng rồi bọc nhóm bình nị tê ế nâng chân nam tí môi cứ xôn phía rồi nị tê ế nâng chân nam tí phí cứ xôn phía rồi ngầm nay ai chân nam tí bay cứ ban bay phía rồi nị tế bế nơi chân nam tìm mối nhóm tựa ban phi phía rối nị tế bế nơi chân nam tìm phi nhóm tựa ban phi phía rối ai chân nam tìm bế cứ nhóm tựa ban phạm phía rối ua ai cắt xong tùa ai đồng lúc chùm tiêu lúc đọc xây cứ ở vây đầy nhóm ai nhập ao bằng phót nương đồng phơ bằng phót đầy chìa sạc đầy đồng bông lúc bó nhóm đầy ai bằng cắt bế sạc cả căm nị bùi bán cứ nơi nị tế ẹp nơi chân nam đầy nhóm còn bông nâng môn tư riêng nơi sạc phía lấy tua lấy xam sắp bằng phơ phía rối nơi chân nam tìm mối của nhóm khó ở rộng nơi phê đại nhóm khuyến khám nơi ca bóng riêng của nhóm nơi chân nam tí phí nơi tê ai mà phê rồi cứ chìa nơi tê mối đại khu ở miền cái đầy dân khâm đại nhóm cầm phông tay bọn to ca sẵn ra cầm phông sắc xa nơi sạc phía lại nơi tê phần tụ mấy phía rồi đại chìa nơi tê ai chìa chân nam đại nhóm ban bình chọc hay ban từ tuôn chấm đại đăng giang sụp bộ bài phí sạc sạc phía lại của nhóm rỉ rỉ bây phía rồi này của nhóm bên đây sẵn khâm dạng tràn rồi hốt đọt ngày này nhóm bàn phạp đô chìa phiếp phạp đô cách nọt cũng đất phạp đô bê đông rồi bỏ nhóm chẳng sẵn vì ca bỏ có một bỏ chìa chiêng ở kỳ xin lý bàn bóng to bê giữ cả căm dạng sống băm được nông cách ca rồi bỏ phần xuống ọp rộng có đô chìa cũng đất là nhóm ngày này miên mô tàn áp phiếp nâng cây lên đại miên ở các đại ai khai tư chìa việc không mân hôm nay hãy có chiếc vui mà nè đại bàn pháp đô chìa vật chẳng sống tì ca phương cách ca chìa rung chiếng bàn bàn to bê giữ cả căm được nông cả xuống ọp rộng chưa chồng cầu nhóm xong phai nhóm nó cũng dạng chưa chưa đó có xuống ọp rộng nâng khang cũng rộng nâng sạc cọp chưa lại ọ cũng phong đá đó luôn là dụa nâng là dụa rộng nâng lục lưu nạc lưu chẳng chất sắp nè nâng sạc cung rộng bỏ dưỡng nhóm ngày này bài phân mến ọc ca dạng cung phu bằng phân nơi bền này cứ miên cao phát đô nông tay để dạp bê một chân nắm cơ bê ca sạc xa nơi sạc cọp chưa lại bất chìa miên mô tà nạp hiếp bằng phát xâm rạp chì vật ở bỏ nhóm nhóm thằng cầm thà nhóm đừng to su vừa bay sạc cam mùi này mình ao thang cùng ruộng rứa co thang sạc cam chia lại cùng mình khó chặt lời chỉ trong mình chọc nhóm sống chun po đo ẹt đom lúc chầm tiêu lúc sấy miên sọc phep lỏ nâng cách hot pi chủng ngư covid đập đồng buồn tôm ọc quần